diolch am ofyn I fi feirniadu'r gystadleuaeth yma. Dyma beth oedd gwledd o gynnwys difyr a diddorol. Oedd na lawer o ofal a dyfeisgarwch wedi mynd mewn i'r ffilmiau a oeddech chi'n datgelu a ddysgu a rhannu'ch profiad a oedd hyn yn ysbrydoliaeth I fi. Na I drwyddyn nhw'n gyflym 11 ffilm I gyd a y cyntaf oedd Yr Ysgwrn, ffilm o safol uchel sy'n olrhain hanes dydynol Hedd Wyn wrth gwrs, digon o wybodaeth ac yn gorffen gyda'ch trip I Fflandrys oedd yn creu darn o waith teimladwy cof am y bardd. Wedyn oedd Am Dro ym Myd Natur, eto safon uchel, lluniau gwych wedi golygu'n broffesiynol, oedd shots pell o olygfeydd godidog a shots agos cywrain o flodau a byd natur yn yr ardal. Ac o'ch chi'n gorffen gyda offer fferm, o'n i'n meddwl oedd yn gyffyrddiad bach unigryw a pherthnasol iawn I gefn gwlad, so da iawn am rhywbeth gwahanol fyna. Cydweli ar cylch oedd hon yn hyfryd. Defnydd da o graffeg I drosglwyddo gwybodaeth mewn ffordd ddiddorol, lluniau llonydd, cerddoriaeth hamddenol, o'n i'n teimlo bod yn neud yn ffilm fydd yn addas I'w ddangos mewn canolfan gelf neu rhywle cyhoeddus fel yna. A oedd chydig bach o ffilmio personol yn y canol a'r gerdd wrth gwrs ar y diwedd, hyfryd iawn. Wedyn, Dilyn y Ci, oedd hon yn un bach ciwt, just Dilyn y Ci, yn union be mae weid ar y tin. Ond oedd yna rhyw naws, falle ffilm Ewropeaidd Ffrangeg I hon, oedd I smala iawn. Wedyn, Porth Dafarch I Gaergybi, ffilm hyfryd hamddenol, wedi rhoi at ei gilydd yn gelfydd eto, cerddoriaeth gitar, yn gefndir gwych i'r gweledol. Ac oedd plac morswyn a llongau anferth ym Mhorthladd Caergybi. Oedd na digon o amrywiaeth yma, yn amlwg gan rhywun sydd yn hoff iawn o'i milltir sgwâr. Wedyn, Llwybr Cynnwch, dyma un o'r golygfeydd gorau dwi erioed wedi weld, un o'n hoff lwybrau I, a mae'r ffilm yn adlewyrchu hynny. Mae yna amrywiaeth waliau cerrig, a wrth gwrs golygfeydd godidog wrth edrych lawr o'r uchelfannau. Dewis daw gerddoriaeth hefyd, ac o'n i'n hoff iawn o'r shot ar ddechrau'r ffilm o'r sach gefn ar sgidiau cerdded. Oedd hwnna'n yn gret, oedd hwnna'n dal y sylw yn syth. Wedyn, yn y marn I, mae'r 5 yma yn dod i'r brig. So, Am Dro ardal Pwllheli, amrywiaeth olygfeydd ar hyd y daith, digon o wybodaeth gan y cyflwynydd o enwau adar, blodau, ogler Banadl, o'n i'n teimlo bod fi yna. Mae sain yr adar ar afon, a lot o fanylion fel shots agos o'r postyn a'r pont lechan. Mae'n dod â'r cyfan yn fyw a cyflwyno greinus hefyd. Golygfeydd godidog o garreg yr Imbyll, mynyddoedd tu hwnt i'r lôn goediog. Mae hon yn daith o safon uchel iawn. Eglwys yr Hafod a Chwmystwyth, nes I fwynhau hon yn fawr iawn, cyflwyno hoffus a hawddgar, digon o amrywiaeth, y Bont, Afon Ystwyth, Rhaeadr, Plas. Mae yna stamp broffesiynol ar y ffilm a seiniau natur yn gefnlen i'r cyfan. Mae yna gyfoeth o wybodaeth leol yma hefyd a mi eisiau gwybod mwy am y teulu Jones. Mae yn codi chwant arna I fynd i'r ardal. Wedyn, yn drydydd, fi wedi rhoi ysbyty ifan I bentre Foelos. Mae'r graffeg gyfeilgar yn hoelio'r sylw o'r dechrau a'r cyflwyno personol yn tynnu'r gwyliwr I fewn i'r siwrne. Golygfeydd hardd, waliau cerrig, fi'n dwlu ar waliau cerrig, yn gefndir i'r ffeithiau hynod ddiddorol am gartrefi Orig Williams, Abram Lincoln ac Edmund Pris, y Doctor Coch. Mae'r amrywiaeth fan hyn yn gyfoethog iawn a mae'r gwybodaeth yna yn arbennig a mae'n creu ffilm sy'n dyfyru.
Yn ail, wi wedi rhoi Am Dro ar Hyd y Lôn Goed. Wel, mae'r ffilm fach mae'n eiconig am leoliad eiconig. Oedd hi'n wych. Mae'r sgriptio a'r cyflwyno o safon uchel iawn. Sawl elfen neu ddull wedi gynnwys yma. Oedd lluniau llonydd a ffilmio personol, dewis daw gerddoriaeth. Mae'n siwrne sydd wedi chreu yn ofalus. O'n i'n licio'r map, oedd hwnna'n gywrain, a mae hwnna wastad yn adnodd bwysig i gael mewn ffilm am daith. Oedd cyffyrddiadau effeithiol fel Gweld y Giat neu'r Iet yn agor. Oedd hwn yn codi'r ffilm i lefel arall. A wrth gwrs y wybodaeth am y Lôn Goed, pam eu creuwyd hi yn y lle cyntaf, oedd hwnna'n rhywbeth newydd i fi. Ond byddai'r lleir cyfarwyddwr yma mewn unrhyw dîm cynhyrchu proffesiynol. Ond yn gyntaf, wi wedi dewis y Bwthyn Cwm Nantcol. A mor reinus oedd y ffilm am y Lôn Goed, oedd hon yn mynd â hi yn y marn i. Oedd digon o wybodaeth, golygfeydd amrywiol, cyflwyno hollol naturiol, nes bod fi'n teimlo bod fi'n mynd am wac gyda chi. A o'ch chi wedi rhannu profiad personol. Oedd cael cip ar garreg Lwyd, yr hen gartref o ochr yma'r gat, a bod ei gyd draw fyna rwle, yn dod â lwmp i'n gwddwg i, a oedd y cynildeb syml, y ffordd oeddech chi'n gweud ar y diwedd, ond rwan ti haf ydy hi. Wel, nath hwnna aros gyda fi am oriau, a gweud y gwir. Wedyn, mae'r ffilm fach yma yn gweud stori sy'n gyfredol iawn wrth gwrs ar hyn o bryd, ond mae hefyd yn oesol ac yn gweud rhywbeth sylfaenol amdano ni fel y Cymru, a hon oedd yn mynd trwy'n meddwl i ar ôl i fi orffen y gwylio am oriau wedyn a gweud y gwir. Wedyn, diolch am rannu, dwi wedi cael modd i fyw. Croeso cynnes i'r gystadleuaeth creu fideo. A'r thema arbennig eleni oedd Am Dro. A pwy'n well i feirniadu na Sian Bwbier sydd yn gynhyrchydd ar y rhaglen Am Dro ar y teledu. Felly, dyma pwy sydd wedi cyrraedd y brig. Yn y safle gyntaf, mae Betty Miller, Canlyniadau, Rhanbarth Meirionydd. Yn ail, mae Elizabeth Peat, Cangen Golan, Rhanbarth Dwyfor. Ac yn drydydd, mae Marian Owen, Cangen Capel Garmon, Rhanbarth Aberconwy. Ac hefyd yn derbyn clod uchel, mae Christine Jones, Cangen Pwllheli, Rhanbarth Dwyfor, ac Eiry Jones, Cangen Mynach ar Cylch, Rhanbarth Ceredigion. Diolch i chi gyd am fentro Am Dro ac am rannu o'r hyn yr ydych chi wedi recordio gyda pawb arall yng Nghymru. Diolch yn fawr iawn. Enw i ydy Betty Miller ac rwyf yn byw yn bentref Llanbedr yn yr hen Sir Feirionydd ac rwyf yn aelod o Merched y Wawr Nantcol. Roeddwn eisiau gystadlu i wneud y fideo am dro i ddangos yr ardal hyfryd dwi'n byw ynddi. Elizabeth Peat ydw i,
ac rwy'n aelod o gangen golan, rhanbarth Dwyfor a Merched y Wawr. Mi wnes i ymgeisio ar y gystadleuaeth fideo, oherwydd fy mod wedi cael y cyfle i ymuno yng ngwersi iPad Gwyneth Davies, drwy drefniant Merched y Wawr ac addysg oedolion Cymru. Rwy'n hynod ddiolchgar am y cyfle yma, ac yn arbennig i Gwyneth Davies am yr holl wybodaeth a'i hamynedd. Dwi wedi dysgu llawer iawn. Gan mai am dro oedd Thema y gystadleuaeth, a ninna mewn ardal yn gyfoethog o lwybrau cerdded hyfryd. Oedd y ffefryn a'r mwyaf iconig ohonynt i gyd, yn fy marn i, oedd y lôn goed, a anfarolwyd gan y bardd a'r Williams Parry. Mae'r Egell Cilyn ydw i, a dwi'n aelod o glwb Capel Garfon. O baid ta'n rhydad i mi oedd cael y drydydd wobr yn yr adran am dro. Gobeithio'n fawr nhw'ch chi mwynhau y fideo. Hwyl am y tro. Eiry Jones o Gangen Mynach, Pontarfynach ydw i. Yn ystod y flwyddyn diwetha, rwyf wedi bod allan yn cerdded yn fy ardal ac yn gwerthfawrogi harddwch yr ardal yn lleol. Felly ro'n i'n meddwl rhannu'r profiad gyda Merched y Wawr Cymru. Dewch i fwynhau y golygfeydd. Dyma un o fy hoff ffordd gerdded. Dwi fyny yn Cwm Nantcol. A fel gwelwch chi, mae'n haul y braf. Dyna ni mwyl y ffraw, draw i'r cwm. Ac o mlaen ni, ydy Moel Wen. A mae yna dipyn o manganese mains y fan hyn. Reit, ymlaen â ni. Yn y gaea, gwelwn ni dipyn o gair gwyllt, ond amser yma'r flwyddyn maen nhw'n mynd i fyny i dop y mynyddoedd. A dyma ni garreg lwyd di hon. Dyma lle ganwyd fy mam. A dyma lle ddaru hi fyw a'i dwyn i fyny tan ddaru hi brodi. Ac mae nain yn ffarmio fan hyn. Gyfa. Aladwyd garreg lwyd gan fy nhaid o'r cerrig o gwmpas fan hyn. Ond rwan, tu haf ydy hi. Gellir cychwyn y daith o fynd am dro ar hyd o lôn goed, o Afon Wen ger Chwilog, neu wrth droed mynydd Cennin.
Mae'n lwybr gwastad hawdd ei ddilyn o tua 5 milltir. Cafodd ei chreu rhwng 1819 a 1828 gan landlord y Stad y Gwynfryn, Sir Thomas Mostyn, mwyn hwyluso mynediad i ffermydd yr ardal. Nid yw'n lwybr unionsyth, ceir amball i dro bob hyn a hyn, mwyn calonogi cyffyla wrth dynnu llwythi trymion. Planwyd cannoedd o goed ar hyd ochrau'r lôn, coed derw, coed ffawydd, ac ambell fasarn yn a chelyn hwnt ac yma. A'r rhain gyda thrwada'r tymhora a roddodd enwogrwydd i'r lôn goed. Mae'n gartref hyfryd i bob math o fywyd gwyllt. Yn ei gerdd ei fionydd, mae R. Williams Parry yn clodfori harddwch a llonyddwch y lôn goed. A llonydd gorffenedig yw llonydd y lôn goed. O fwaith o plethedig yw glaslawr dan fy nhroed. I lan na thref, nid arwain ddim, ond hynny nid yw ofi dim. Mae'r llonydd gorffenedig yn denu sawl un am dro i'r lôn goed, i gael noddfa dawel yng nghefn gwlad. Dowch am dro efo mi o Sbytsifan i Canlyniadau. Yn ôl hanes, cododd Urdd San Juan Hospice yn y llecyn yma, a dyma darddiad yr enw Sbytsifan. Yn y tŷ yma, magwyd Orig Williams, yr enwog El Bandito. Ymlaen ar daith i fyny Rhyw Fowr ac i gyfeiriad Bryn Cyrff. Dyma groesi Pont Cletwch, lle safai Melin Wlân blynyddoedd yn ôl. Wrth fynd ymlaen, fe awn ar hyd ffordd y Porthmyn, hibio Ceredblaidd ac yn arwain at Adfail Bryn Gwyn. Dyma Bryn Gwyn, yma magwyd hen nain Abraham Lincoln, Ellen Morris. Awn yn ein blaena ac fel y gwylir nifer fawr o waliau cerrig yn yr ardal, ond mae'n yna hanes nodedig i'r wal. Yma gan ei bod yn wal lydan, dywydir i'r enwog Thomas Bruce, ffordd i cyfwla i gerdded ar ei phen i baratoi i fynd i frwydr. Ymlaen â ni am Blas Iolyn, lle bu y môr leidar enwog Thomas Bruce yn byw, a'i dad Edmund Bruce. Doctor yn y gyfraith oedd o ac yn gwisgo clogin coch, ac felly ddoth yr enw Doctor Coch. Yma gwelir tŵr ar gyfer crogi y drwg o gweithredwyr. Tybad ai yma ym Mhlas Iolyn cenwelwyd y llys gan fod y Doctor Coch yn ymwneud â gyfraith. Ymlaen â ni drwy tyddyn bleddyn a diwedd y daith ym Mhentra Oelas.
y daith. Gobeithio bod chi'n mynd mwynhau hyn. Diolch am ddod am cor. Helo. Mynedfa i llwybr Pont Lychan. A postyn arbennig yma wedi cael ei wneud yng ngwaith Garreg Gyrymbyll Pwllheli blynyddoedd yn ôl. O sŵn y traffig i sŵn yr adar. Blodyn Menyn Bomdew. Cachau'r Gog. Dant y Llew. Piglin y Gog. Pont Lychan. Afon Rhyd Hir yn mynd i lawr am harbwr Pwllheli. Mae'r llwybr yn arwain o Pont Lychan tuag at cwrs golf Pwllheli. Rwy'n yn mynhau cerdded y llwybr yma. Cwrs golf Pwllheli. Mae'r llwybr yma yn atgoffa fi o'r lôn goed. Ond wrth gwrs yn Pwllheli, da ni. Yna sŵn adar. Llawer iawn ohonynt yma. Yna ddigon o wlanod a brain. Ond mae gynna ni robin goch, driw, adar y to, colomenod. Mae'r sŵn yn hyfryd iawn. A dyma chi goed o fan hyn. Lle fyddai'n gweld amball i wiwer yn dringo. Ond wrth gwrs, maen nhw'n gwybod heddiw fod mod i yma efo camera a maen nhw'n cuddio. Dyma chi ogla hyfryd. Mae yna rhywfaint o banad o lag eithin yma. Ardderchog. Ynysoedd Tidwal. Bear Grylls yn berchenog ar un. A Carla Len a Linda McCartney ar y llall. Trwy'n Cilan ac Abersoch. Ac yna Llanbedrog. A dyna chi Garreg Gyrymbyll. Mynyddoedd rhywiog. I lawr i biog Cader Idris. Harlech. Gafr o brach mi welwch gybillad at i ddewi ar môr o las. Dyna chi ddiwedd y dro bach. Dwi'n iawn i ymdrochi rwan ac ar hufen ia. Felly cofiwch hawl heidio. Felly gael mwynhau. Dyma fi heddi yn dechrau fy nhaith o faes parcio Eglwys yr Hafod yng Nghwm Ystwyth. Rwyf yn mynd ar hyd lwybr y Gŵr Bonheddwr sydd tua 5 km o hyd ac sydd yn daith bert iawn. Ym mynwent yr eglwys mae teulu'r Johns o Blas yr Hafod wedi ei claddu. Dyma fi'n cerdded nawr lawr llwybr at yr afon. Rwy'n cerdded nawr at yr afon Ystwyth. Edrychwch ar y rhaid ddefreiddiol yma. Ond yw'r olygfa uwchben y rhaid. Yr afon yn dod lawr trwy'r creigiau tuag ati. Dyma fi nawr yn croesi'r afon Ystwyth dros y bont Llain. Cafodd ei adnewyddu yn 2001. Wrth edrych i'r de, mae'r ced Gothic a gafodd ei ail wneud yn 2016. O'r arced Gothic, edrychwch i lawr ar y meini mawr sydd wedi ei creu gyda llif yr afon. Olygfa wych. Trwy'r ran fwyaf o'r daith, rwyf yn ymlwybro drwy'r coedwigoedd a blanwyd gan Thomas Johns, sgweier Plas yr Hafod.
Roedd yna anelu i blannu 10,000 o goed amrywiol bob blwyddyn. Ar fy ffordd hefyd, rhaid galw mewn yng ngardd Mrs Jones. Cafodd ei hadnewyddu yn 2011 gyda ymddiriadolaeth yr Hafod. Mae'r ardd yn le hyfryd a heddychron i ymlacio a gwerthfawrogi natur o'n cwmpas. Fel rwy'n dod at diwedd fy nhaith, rhaid croesi'r bont Alpine, gan eto croesi'r afon ysgol. Nepell o'r plas, gwelaf nodwedd hynafol sef oergell y plas. Dyma lle roedd y plas yn cadw ei bwydydd ffres, fel cig, llaeth, menyn ac hufen. Fel y gwelwch, dyma'r grisiau oedd yn arwain i'r plas ysblynydd. Gobeithio bod fy nhaith wedi codi chwant arnoch i ymweld â'r ardal hyfryd yma.